nongga haifetka mangli tausilaga haji pomanga mamsilaga kino tawudo nongga thili ga mong tasilakpudo nongga kharaga khongpudo adum ganda wa nupi wari sanamse yam nuwaini ado aidi khangdriko nupi koidrinina ado nasigi weather su adumaina tawe ado nupi ko nimang paunida leitaba kaise yam wabzane nupi khangoi ni aduga phong daga nana hippaga wari ga tawninge ba ado fangdi fangdre sakthi rubaje mingona taino yapante da sakthi ruba khogi rana haitare nupi koi fangdamina kodi smayam leja tauni gedorni sakna thiruani na mina su pambide khoina halga su ya birakte sumba weather je kya adum hawra sakhi tam nupi koi da ba khoina moje sigi weather je adum yenga lei tam game khara sana